Çok küçüklüğünde başladı. 7-8 yıldır öksürük var ama 4 yıldır bu şekilde diyebilirim size. Alerji dediler. 3 alerji doktoruna götürdüm ben. Üçü de alerji olmadığını söyledi. Göğüs hastalıklarına götürdüm. Çocuk göğsü çok zor buldum. Maalesef ülkemizde çocuk göğüs çok nadir. Onda da nefes borusunun yumuşak dokuda olduğu söylendi. Gerekiyorsa ameliyat edelim dedim. Ameliyatlık olmadığını söylendi. Bütün doktorlara götürdüm ben. Yani tıkanıyorum. Şu an konuşmakta da tıkanıyorum. Gece gündüz bu şekildeyiz. Kilo aldı. Oyun oynayamıyor. Futbolu çok seviyor. Futbol oynayamıyor. Benim çocuğum bu şekilde çocukluğunu yaşayamıyor. Lütfen bir hastaneye yatış yapılmasını istiyorum. Sonuç o şekilde ilerleyebiliriz.